je Kokborok subject no Roman script bai question paper set khainani bagwi. TBSE board ni president bo sakha je, je student Roman script bai swinai borok FIR khaijaknai hwnwi. Chwng TSF a je road blockage no chwng full support khaio. Tripura haste gwnangwino khwnani simi indefinite strike chwng TSF ni wngwi chwng call khaio. Nirok sigo, chini Tripura haste o twma wngwi tong. Chwng kaisa clear message rogo muchugo. Chwng January 25th o chwng TBSE board o visit khaikha. Chwng memorandum yapharkha je Kokborok subject no Roman script bai question paper set khainani bagwi. Amoni pore khe chwng nukha TBSE board ni president bo sakha je, je student Roman script bai swinai borok FIR khaijaknai hwnwi. Chwng belai uanakha mano nugwi. Boni bagwi chwng tei waisa 5th February o chwng board o thangkha, kaisa agitation rokha TSF ni wngwi. Chwng board no request khaiphikha, question paper no both the script bai set khaithwng hwnwi. Haiphano bo sakha je taklai question paper Bengali script bai set wngkha. Haiphano answer no hwnkhe Roman script bai bo swima sinai hwnwi. Boni bagwi exam gana kha ba chwng aswk pressure roliya. Chini students rokno chwng aswk pressure rogo muchungyani bagwi borokni kok khwnagwino chwng phaikha. Nirok amo jotono nukha. Haiphano 6 tarik February ni horo midnight press meet khai chwng nukha, president, board ni president tamo sakha, Bengali script bai simino swimanai, amo wngkha boni stand. Amoni ulo chwng 9 of February o chwng thangphikha, chwng thangwi chini last memorandum tei warning chwng rokha bono. That Kokborok subject, it should be set, the question paper should be set in both the script, Roman script bo tei Bengali script bo. Chwng bono deadline rokha miya jora. Haiphano mungsa notification chwng nukliya. Chwng TSF kok rojak tongo. Mungsa swk notification phailiya hwnkhe chwng TSF ni bwkhaktwi chwng choba kotor sakhlainai hwnwi. 9 of February o no nirok nukha na TISF borok press meet khai kaisa declare romani. Statewide road blockage indefinite ni bagwi declare khaijakha 12 of February khwnani simi. Chwng TSF a je road blockage no chwng full support khaio. Chwng TSF ni wngwi chwng full support khaio, chini borok bo tongnai, borokno loge rwnai. Amo wngkha chini decision. Haiphano chwng TSF ni wngwi chwng decision nakha, chwng road blockage bai simi tongyagwi Tripura haste gwnangwino khwnani simi indefinite strike chwng TSF ni wngwi chwng call khaio. Boni bagwi Tripura hasteni lukurokno chwng koinai. Nirokni support chwng nango. Students rok specially Agartala pha pore di, private school pha pore di, ang nirokno koinai. From tomorrow, if you want to support us, if you want to support the movement, nirok school ta thangdi. Ang school authority rokno bo koinai. Nirok support khaithai. We are not fighting for ourselves. We are fighting for our future generation and for our students. Amo nirok joto sithai. Schools rok chwng thangnai 28 August o chwng nukha. Baksa school thangjak, school khulokjak, chwng nirokno appeal khainai. Private school phano wngthung, government phano wngthung. Khwnani ching nirok o movement o participate khaigani bagwi. Chwng khwnanai, swba o movement o nokho nokhaya. Office rokbo ang nirokno koinai. Ang joto Tipra hasteni lukuno koinai, khwna movement nirok ta khaidi. Phataro ta nokhadi, nirok support khaidi o movement no. Chwng tini kirigwi nogo tong tongkha hwnkhe, kirigwi nini bwsarokno school rohorkha hwnkhe, a movement success de wngno. Chwng khe nirokni bwsani bagwi je chini students porai tongnai rokni bagwi chwng fight khai tongo. Chini movement, chini khorang tisamani khe ereng ereng de. Ang Tripura hasteni lukurokno omo koinai. Nirokni support chwng nango, je mansak. I appeal you all. Nirokno chwng mungsa saya. Just support simi si khaidi hinwi ang nirokno sago. Chwng TSF, chini movement omo kwdwkma sal rongwi 50 years kai tongo. Chwng tangwi taksuk jora bo maya. Chwng appeal khainai. Chwng je mansak chini wngwi chwng try khaino tongo. CBSE board o bo chini delegation thangkha 9 February o. Chwng malaikha, chwng request khaikha. Question paper no Roman script bai no set khaithung hwnwi. TBSE board no bo chwng appeal khaikha. But Tripura government borok chini demand, chini je khorang tisamani no borok khnaliya. Boni bai chwng TSF bar bar request khaijak, appeal khaijak. Chwng borokno last warning 9 tarikh o rokha. Appeal bo wngkha tei warning bo chwng rokha. But chwng clearly nugo, mungsa notification kwrwi. Boni bagwi TSF, we are bound to take this step. Boni bagwi nirokno ang students no specially, specially students, nirok o movement no support khaidi. Nirok si tak swrwngwi tongo school o, college o, nirok nokhai ang khe swba nokhanai. Parents rok ta kiridi, nirokni chwrai rokno rohodi. Baksa kirijagwi mano, bude bujakno, bude derano. Chwng omono sanai, chwng TSF ready tongo nirokni bagwi fight khaigani. Boni bagwi chwng ma nokhoro, chwng tongmaya. Chwng wasogo nirok chwngno naisingjak hwnwi. Boni bagwi khwna, khwnani simi chwng indefinite strike, chwng TSF ni wngwi chwng call khaigo. O movement o nirokni support chwng nango. Jara buchiyarok, je kailai panna tongnairok, nirokno chwng allowed khainai, nirok lai manai. Amono chini appeal tongnai, nirok ta wanadi. Any issue, emergency issue rok tongkha hwnkhe chwng amono permit khainai. Amono. Chwng notification rwano, chwng notification rwi rwano, chini boro boro jaga. Chwng to Tipra haste gwnangwino chwng strike da khongma ba, chini joto jaga o tongnai. But chwng nirokno notified khai rwano, chini boro boro jaga picketing wngnai. Agartala khe particular kun jaga chongjak tong? Agartala wngnai, but particular jora chwng chongjaya kho. Hati rok ki open da tongnai na? Chwng hati, school, office, lama, chwng strike means jotono close ma tongnai. Chwng boni bagwi appeal khai, support khaigani bagwi. Haiphano jara khwna kailai panda tongo. Ha, nirokno chwng laigani chwng opportunity rwnai. Ha, nirok ta kiridi. Chwng buchigo, kailai panda ambulance, ha, serious issue. Chwng amorokno chwng permit khaigo, movement khaigani bagwi. Je Kokborok subject no Roman script bai question paper set khaigani bagwi. TBSE board ni president bo sakha je, je student Roman script bai swinai borok FIR khaijaknai hwnwi. Chwng TSF a je road blockage no chwng full support khai. Tripura haste gwnangwino khwnani simi indefinite strike chwng TSF ni wngwi chwng call khaigo.